Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Dane Al-Mukarram Al-Ustaz Muhammad Saniin selaku sahibul majlis yang tiang hormati dan tiang muliakan, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Dan mudah-mudahan senantiasa membimbing kita, membimbing kita semua ke jalan menuju ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Al-Mukarramun, para tuan guru yang sama-sama tiang hormati juga dan muliakan, dane kadus, dane tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatiz, para pengelingsir, baik lingsir kande ilmu maupun lingsir kande usia. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah Majelis Taklim Al Istiqamah yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana eleq jelo semangkinan niki, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami mauq tekican bersilaturahim, becunduk bedait, bermuajahah di tempat yang mulia, yaitu majelis ilmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kedua kalinya, salawat beserta salam senantiasa kita lantunkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana dengan sebab beliaulah tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, masih nikmatin saq aran nikmat iman Islam eleq rage tiang pelungguh sami. Sengaqan baginda Nabi niki, Bapak Ibu, huwallazi 'allamana dinal Islam. Dialah yang mengajarkan kita saq aran agama Islam. Seandai ndeq araq beliau, Bapak Ibu, tiang pelungguh ndeq nongol secara base kasar, ndeq nongol leq bawon dunie niki. Maka dengan sebab kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh sami masih mauq nikmati saq aran nikmat iman Islam eleq rage tiang pelungguh sami. Oleh karena itu, mangkin isiq tiang awalin pembacaan hikayat ataupun nyair niki nggih, yang iring tiang pelungguh sami bace salawat. Mudah-mudahan dengan salawat saq tiang pelungguh sami yaq bace mangkin niki seret tebeng keberkahan irup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semenan juaq jok taoq takaq niki dan juga keluarga kita dan anak cucu kita nggih. Amin ya rabbal alamin. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ilahi najjina wa kasyif jami'a aziyatin wasrif makaida ida waltuf bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillah. Nggih, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nggih. Mangkin yat mulai pembacaan hikayat ataupun nyair niki. Jarin Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, lamun tiang bace kitab Kifayatul Muhtaj niki leq awal sampai akhir, sampai ke menah-menah ndeqman tutup. Siq belo niki. Namun mangkin mbe saq poin-poin doang jari pelajaran bagi kita semua, bagi tiang pelungguh sami, ye yat bace melalui sejarah Isra dan Mi'rajnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, mungkin sekadar niki mukaddimah. Seandainya araq penyampaian kurang pas, tentu sekali para dane al-mukarramun tuan guru, para dane al-ustaz niki lebih wikan nggih, lebih paham. Jadi lamun araq penyampaian saq kurang pas niki, niki semata-mata karena kefakiran ilmu kami nggih. Oleh karena itu, mungkin sekadar niki mukaddimah, kurang lebih tiang tunas maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maka senantiasa berjalan Nabi dan Jibrail hingga datang atas beberapa kaum yang memecahkan kepala mereka itu. Tiap-tiap dipecahnya kembali pula seperti dahulu kalanya. Bismillahirrahmanirrahim. Tiang kembeq siq aran Allah Taala saq pemurah eleq dunie, saq asiq eleq akhirat, saq kasih sayang tipaq selapuq hambe-Ne saq mukmin. Jari, neleq dalem riwayat perjalanan Isra dait Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, Bapak Ibu, bahwa tersebut eleq dalam Al-Quran, perjalanan Isra dan Mi'rajnya Baginda Nabi niki tersebut eleq dalam Al-Quran. Jari, berembe manik Allah Taala saq baraq tiang bace baruq niki. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir, manik Allah Taala. Jarin maha suci Allah, manik Allah Taala. Allah Taala, Allah Taala niki, Bapak Ibu, mun puji diriq. Allah Subhanahu wa Taala maha suci Allah. Nah, niki Allah Taala puji diriq maha suci Allah bahwa telah memperjalankan seorang hamba, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleq sopoq malem. Nah, sopoq malem niki artinya Baginda Nabi yang tepelampaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, eleq Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Nah, alladzi barakna haulahu, eleq waktu niki tekelilingi isiq keberkahan. Eleq malem niki tekelilingi isiq keberkahan, kemudian yang teperetoq tiang pelungguh sami berembe ruen kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari mangkin Bapak Ibu, eleq dalam riwayat Isra Mi'raj niki, eleq dalam perjalanan baginda Nabi niki, ketika beliau di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalam perjalanan niki mun dait sopoq kaum, Bapak Ibu. Sopoq kaum saq nyingken laloq pade belah ulun. Nyingken laloq pade belah ulun, jangke belah keberebor daraqan, sugul daraqan, bekuih bekaroh kesakitan. Maliken solah ulun niki. Demen malik solah, maliken pantok jangke belah. Maliken solah, enggaq-enggaqan poroq. Nah, ye ampun bengaq Deside Nabi langsung betaken juk napi aran malaikat Jibril alaihi salam niki. Maka sabdanya, "Siapa ini, ya Jibril?" Nah, jari lanjut riwayat Bapak Ibu. Tatkala mun cingakin atau mun dait sekelompok manusia saq nyingken pade belah ulun baruq, ye ampun beketuan Deside Nabi tipaq malaikat Jibril. "Wahai Jibril semeton," base Nabi, "ye kembeq gaen dengan-dengan saq lueq seni, gile jogang laloq saq pade pantok ulun, belah ulun jangke kebor-ebor daraq. Solah ulun, maliken pantok." Nah, ye entan betaken Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka katanya, "Mereka itulah yang memberatkan kepala mereka itu daripada sembahyang." Nah, jari lanjut riwayat Bapak Ibu, tatkala betaken Deside Nabi tipaq malaikat Jibril, langsung tebaraq isiq malaikat Jibril. "Ya Muhammad semeton," basen malaikat Jibril, "dengan-dengan saq lueq laloq nyingken pade pantok ulun jangke belah kebor-ebor daraqan, sugul daraqan, solah ulun maliken pantok." Nah, ye entan tebaraq siq malaikat Jibril, "Ya Muhammad semeton, ye ruen gegambaran umat. Ye ruen ibarat umat saq berat laloq gati ulun yaq gaweq sembahyang." Arti niki ndeqn wah sembahyang, Bapak Ibu. Teperentahan sembahyang siq Deside Allah Taala, begawean doang poroq. Ndeq mele begawean. Oh, bareh tesembahyang juluq uni. Pegawean masih lueq. Naudzubillah niki, Bapak Ibu. Sengaq sembahyang niki ye jari tolak ukur manusia, Bapak Ibu. Nah, ye pun base Nabi, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-shalah." Perkare ataupun amalan saq pertame ye tehisab isiq Allah Taala eraq eleq jelo kiamat adalah tentang sembahyang. Lamun solah je sembahyang niki, Bapak Ibu, insya Allah solah amalan saq lain. Laguq lamun lengeq sembahyang, ndeq ye entan gaweq, ndeq kena syarat rukun dan sebagainya, lebih-lebih lale eleq waktu, maka ndeqman tereken solah amalan saq lain, Bapak Ibu. Mangkin saq jari pertanyaan, berembe tetaq gaweq sembahyang kali saq solah? Tentu sekali dengan ngaji. Dendeq abot ngaji angkaq. Nyabot ngaji. Separo meni uni, enggaq-enggaq tebukaq siq tuan guru uni. Wah taoq kati jaq uni. Ha, wah taoq kati jaq dok sembahyang doang uni. Ha, dene sebaraq niki, Bapak Ibu. Dakaq saq enggaq tebukaq laguq ye penting. Ye jari ibadah pokok. Nah, ye base Nabi, Bapak Ibu. Perkare pertame saq tehisab siq Allah Taala eraq eleq jelo kiamat adalah masalah sembahyang. Lamun solah sembahyang niki, maka solah amalan saq lain. Laguq lamun lengeq berantakan amalan sembahyang niki, Bapak Ibu, maka ndeqman tereken solah amalan saq lain. Mudah-mudahan saq tao jagaq saran amalan-amalan ibadah sembahyang niki. Maka datang pula atas beberapa kaum pada hadapan mereka itu satu perca dan belakang mereka itu satu perca menuntut akan dua bimaknanya. Nah, jarin ibarat-ibarat eleq dalam kitab Kifayatul Muhtaj niki, Bapak Ibu, berbeda-beda. Araq pendapat eleq dalam kitab lainan pun saq ndeq araq eleq kitab niki. Laguq eleq dalam kitab niki jaq tesebut, tatkala Nuh dait sopoq kaum saq baruq mun lanjutan perjalanan isiq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng malaikat Jibrail. Jari eleq dalam perjalanan niki malik Bapak Ibu, tibe-tibe mun dait sopoq dengan nine saq tomboq atas sekediq, tomboq bawaq sekediq. Muq ruen perhiasan lueq eleq ulun mun bande. Nah, ye entan cingakin dait isiq Baginda Nabi tatkala dalam perjalanan Isra dait Mi'raj niki. Kemudian maka sabdanya, "Siapa ini ya Jibrail?" Lanjut riwayat langsung betaken beketuan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tipaq malaikat Jibrail, "Ya Jibrail semeton, sai dengan seni gawe saq gile jogang laloq mun tomboq bawaqan sekediq, mun tomboq atas sekediq?" Nah, ye base Nabi tatkala betaken tipaq malaikat Jibrail. Maka katanya, "Itulah mereka itu yang tiada memberi zakat daripada hartanya itu." Nah, jari langsung tejawab isiq malaikat Jibrail, "Ya Muhammad semeton, dengan nine saq gile jogang laloq seni saq tomboq bawaqan sekediq, tomboq ulu napi aran saq atas sekediq, muq ulun niki penoq siq perhiasan, ye ruen gegambaran umat saq ndeq mele bayah zakat, saq ndeq mele sogolan zakat." Nah, angkaq Bapak Ibu lamun wah bedoe pare misal jage 10 ton, dendeq berzakat. Misal emas wah bedoe sampai kadar nisab piaq zakatan, dendeq abot berzakat. Nah, ye jari harte bende niki ye jari api lemaq lamun ndeq mele zakatan. Nah, tesebut malik eleq dalam riwayat saq lainan, segale harte niki Bapak Ibu adalah racun yang membunuhkan. Dah kali saq ndeq jari racun harte bende niki, maka obatnya adalah zakat. Kali saq ndeq jari racun. Laguq lamun taq abot-abot berzakat jaq, ie ampun jari racun harte bende niki. Dah kan lueq bedoe kepeng, sekecoplok emas ndeq mele berzakat. Laguq lemaq lamun tame dalem kubur jaq taon idap. Nah, niki Bapak Ibu, ndeq bae ndeq sogolan zakat. Nah, jari tesebut eleq dalam riwayat niki basen malaikat Jibrail, "Ya Muhammad, ye ruen gegambaran umat seno saq ndeq mele sogolan zakat eleq bawon dunie." Nah, ye basen malaikat Jibrail. Seperti firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Nah, jari kaitan eleq dalam riwayat niki Bapak Ibu, araq tercantum napi aran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalam Al-Quran. Berembe manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah. Yang artinya, dan tiada zalim Kami akan mereka itu, dan tetap adalah mereka itu menzalimkan akan dirinya. Nah, jarin kaitan leq dalam riwayat niki, Bapak Ibu, manik Allah Ta'ala saq baruq, "Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun." Sesungguhnya Allah Ta'ala niki ndeq zalim jok panjakan. Ndeq zalim jok tiang pelungguh sami. Laguq tiang pelungguh sami zalim kepada diri tiang pelungguh sami. Mbe ruen zalim, Bapak Ibu? Kita sehat siq Allah Ta'ala, begawean doang tekawih. Ndeq mele ngaji. Nah, niki jaq zalim jok diri jari. Ndeq mele gunan kesehatan saq tekicang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye artin manik Allah Ta'ala saq baruq, bahwa Allah Taala niki ndeq zalim jok panjak, laguq tiang pelungguh sami zaliman diriq. Nah, ye manik Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian maka datang pula atas beberapa kaum yang adalah pada hadapan mereka iku daging yang masak yang lagi baik di dalam periuk. Nah, jari seluaran leq peristiwe saq baruq Deside Nabi sareng malaikat Jibrail. Mun lanjutan perjalanan niki, Bapak Ibu. Tibe-tibe malik leq tengaq perjalanan niki, mun dait sekelompok manusie saq nyingken andang laloq jambangan. Nyingken andang laloq jambangan. Mun jambangan niki araq due, araq berisi jangan wah masak bagus teragi, solah tesanten dan sebagainya, terendang badeq. Kemudian araq malik sopoq jambangan saq penoq olet, saq kataq, saq ndeqn maiq, saq bais bengeng. Nah, ye mun dait atau ye mun cingakin isiq Deside Nabi tatkale perjalanan Isra dait Mi'raj niki. Maka memakan mereka itu akan daging yang mentah lagi busuk dan meninggalkan daging yang masak yang lagi baik itu. Nah, jari nie kembeq gawe sekelompok manusie saq baruq nyingken andang jambangan. Jambangan saq berisi jangan masak wah teragi, ndeqn mele kentur-kentur, Bapak Ibu. Ye kembeq gawen jangan saq bais bengeng, saq oles, saq kataq, ye mun lale kerumpun. Nah, ye mun cingakin, mun dait siq Deside Nabi, tatkale peristiwa Isra dait Mi'raj niki. Kemudian maka sabdanya, "Apa ini ya Jibrail?" Langsung betaken ataupun beketuan Deside Nabi tipaq malaikat Jibrail, "Ya Jibrail semeton, ape gegambaran, ye kembeq gawen dengan saq lueq seni gile jogang laloq? Jangan saq maiq solah teragiq mun adeq, mun kembeq gawen kerumpun pade jangan saq bais bengeng mun olet saq kataq." Nah, ye beketuan Deside Nabi betaken tipaq malaikat Jibrail. Maka katanya, "Inilah laki-laki daripada umat Tuan hamba. Adapun perempuan yang halal, yang baik, maka ditinggalkan paginya bermalam dengan berzina." Nah, jari lanjut riwayat base malaikat Jibrail, "Ya Muhammad semeton, ye ruen gegambaran umat saq dengan mame bedoen istri saq solah solehah, saq soleh tekawin solah, tan tekawin sipaq kuah. Bedoen senine ataupun istri saq solah tan tekawin, mun lalon bilin boyaq nine gendaqan." Nah, niki Bapak Ibu, selingkuh lamun secare base tiang pelungguh sami. Lalon bilin selingkuh. Niki bedoen senine solah tekawin siq Pak Kiai penghulu kuah, orang tua wali, mun lalon bilin lalo selingkuh. Naudzubillah. Nah, ye tena tesiksa eraq isiq Allah Taala, tepiaqan sopoq jambangan, jangan saq bais bengeng, saq olet, saq kataq, ye mun pade oyang, Bapak Ibu. Ye jari siksaan dengan saq baruq niki. Kemudian ada perempuan daripada umat Tuan hamba keluar daripada suaminya, maka datang kepada laki-laki yang zina itu dan malam hingganya hingga subuh. Ampure maap, dendeq cemoh julu jari dengan nine. Dengan nine masih araq niki, Bapak Ibu. Semeton juaq basen malaikat Jibrail, umat dari tuan pelungguh, ya Muhammad, araq dengan nine bedoe semame solah. Nah, niki malik, baruq dengan mame. Mun mangkin dengan nine. Bedoe semame solah dengan nine niki, mun lalon boyaq selingkuhan jok duah. Jangke-jangke subuh tan madiq. Nah, niki Bapak Ibu. Lamun ye tadahan baraq niki jaq ye tana tesiksa siq Allah Taala eraq. Tebeng kaken napi aran, jangan saq kataq bais bengeng olet iliq jambangan niki, lemuq jambangan saq napi aran, jangan saq maiq tekelaq bagus jaq ndeq kentur-kentur. Nah, ye tantaq ibaratan Lamun araq dengan mame sugul boyaq nine lain, kemudian mun adiq senine leq bale. Semeton juaq dengan nine masih Bapak Ibu. Ibu-ibu misal bedoe selakian semame saq solah. Kemudian Malaysia misal, mun lalon boyaq dengan mame lain, nah, ie tenang siksa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jadi pelajaran, Bapak Ibu. Mudah-mudahan laguq selakian sebinian dendeq bae baraq niki nggih, dendeq bae leq dalem riwayat niki. Angkat nunah juk Allah Taala. Ibu-ibu nunah juk Allah Taala, "Ya Allah, pelihara semameq nyiken begawean pete kepeng," misal. "Ya Allah, pelihara semameq nyiken begawean tu Malaysia. Dendeq bae ya bukan angen eleq bebalu," misal. Nah, niki Bapak Ibu nunah juk Allah Taala. Karena saq tejagaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian maka lalu pula atas suatu kayu yang mempunyai beberapa duri dan cawangnya tiada lalu, yakni tiada bersentuh kain dan sesuatu melainkan dicarinya. Jari seluaran eleq peristiwe saq nyingken pade andang jambangan saq baruq, Bapak Ibu, mun lanjutan perjalanan si baginda Nabi sareng malaikat Jibrail. Tibe-tibe malik leq dalem perjalanan niki mun dait sopoq lolon kayuq saq santer beleq, Bapak Ibu. Lolon kayuq niki ie bedoe dui. Selapuq sai juaq yaq liwat mun gaet doang isiq lolon kayuq saq baruq. Muq berembe tante ibaratan isiq malaikat Jibrail eleq lolon kayuq saq beleq niki. Maka sabdanya, "Apa ini, ya Jibrail?" Langsung baginda Nabi petaken tipaq malaikat Jibrail, "Ya Jibrail semeton, ape gegambaran lolon kayuq saq beleq seni? Selapuq ape liwat, apapun saq liwat eleq deket lolon kayuq niki bih isin gaet." Nah, ie entan petaken Deside Nabi tipaq malaikat Jibrail. Maka katanya, "Inilah umpama beberapa kaum daripada umat Tuhan hamba, duduk ia padahal mengintai-intai orang, kemudian lalu dirampasnya." Nah, jari langsung tebaraq isiq malaikat Jibrail, "Ya Muhammad semeton, lolon kayuq saq beleq baruq saq bedoe dui, muq apapun saq liwat eleq deket bih sin gaet, ie gegambaran ruen umat saq girang begal batur, saq girang jongok eleq tengaq bebenes demen liwat dengan mun begal." Mun bait HP, bait montor, nah niki, Bapak Ibu. Ie tenaq tesiksa siq Allah Taala lemaq, ie tesiksa siq lolon kayuq saq baruq. Nah, ie pun dendeq bae, ya, gaweq saq baruq-baruq niki sengan kembe. Ie tetep tegaet eraq tatkala tiang pelungguh sami tesiksa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian maka membaca akan Jibrail daripada firman Allah Ta'ala. Nah, jari tatkala waktu niki, Bapak Ibu, malaikat Jibrail mun bace manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe manik Allah Ta'ala saq mun bace niki? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون. Allah. Yang artinya, dan janganlah kamu duduk-duduk dengan tiap-tiap jalan kamu menakuti akan orang. Nah, jari nartin manik Allah Ta'ala saq baruq mun bace siq malaikat Jibrail niki, Bapak Ibu, dendeq bae tiang pelungguh sami tokol-tokol eleq sedi langan. Ha, niki laguq keleqan tiang pelungguh sami demen congok kelebok. Demen liwat dengan gemrotan, ke gemrot nuni. Demen liwat dengan saq langsingan, lah penyalin tijaq uni. Araq unin waden. Nah, yang betesiliq tokol leleq rorong, tesiliq tokol leleq bok, araq doang uni kanet. Aran jaq setan, kancet. Iya, bekaken. No, baru liwat bebalu no laguq ke beli otak, misal. Nah, niki, Bapak Ibu, niki sebarang niki. Ya, betesilih toko leleq sedin rorong atau langan, eraq atau masjid lain te. Zikir berjamaah. Nah, niki Bapak Ibu, iya malik Allah Taala. Ndeq bayaq tokol eleq sedin langan sehingga takut-takutan dengan ataupun merampas dengan. Habar baru ini laun mut rampas entan dengan, ini tiur entan dengan, Bapak Ibu. Ini daerah onin te. Ampure maaf, lebih-lebih ibu-ibu niki. Pura bedait kance ibu-ibu nyaq. Jadi tutuq. Araq doang ngonin. Nah, niki Bapak Ibu nggih, mudah-mudahan niki jadi pelajaran, dendeq bae ya girang toko leleq sedi rorong ataupun buk niki. Kemudian maka melihat akan seorang laki-laki yang berenang di dalam sungai daripada darah, dilontarkan mulutnya dengan beberapa batu. Nah, jari lanjut riwayat seluaran eleq peristiwe saq baruq malik melanjutan perjalanan isiq baginda Nabi sareng malaikat Jibrail malik. Tibe-tibe malik eleq dalem tengaq perjalanan niki, Bapak Ibu, mun dait sekelompok manusie nyaq nyingken ngoter, nyingken ngonong leq kokoh daraq. Ie taoq ngonong, mun terus batu mun jauq, mun pade empuk biwih jage kebor-ebor daraq. Nah, ie lah asal kokoh niki saq baruq. Daraq-daraq biwih saq mun empuk, malik solah. Demen belah biwih kebor-ebor, malik solah jage daraq. Nah, niki Bapak, ie asal tatkale ngonong eleq kokoh daraq saq baruq niki. Maka sabdanya, "Apa ini, ya Jibril?" Maka katanya, "Inilah laki-laki yang memakan daripada harta riba." Nah, langsung betaken desine Nabi tipaq malaikat Jibrail, "Ya Jibrail semeton, ike meq gawen dengan-dengan seni jogang gile laloq, ngonong leq kokoh daraq, mun jauq batu, mun pantok biwih, mun amer biwih jage bih kebor-ebor daraq. Malik solah laguq, demen malik solah, malik kan pantok." Nah, tejawab siq malaikat Jibrail, "Ya Muhammad semeton, ie ruen gegambaran umat sopoq dengan mame saq girang kaken barang riba." Nah, niki Bapak Ibu. Lamun girang kelor, ndeq kene kelor kaken loh nin tande. Dengan ie ndeqn solah riba niki. Kecuali dengan bekelor medaran saq anu jaq solah. Lamun niki riba. Sai-sai girang kaken barang riba Bapak Ibu, ie tenaq tesiksa siq Allah Taala. Mbe contoh barang riba niki Bapak Ibu? Misal mangkin tiang pelungguh, ampure maaf, bait tembang ngingking misal. Bait tembang ngingking. Misal bait bang ngingking 1 jute. Kemudian lemaq nyetor eleq bang ngingking niki, lebihan siq nyetor bilang bulan. Maka-maka rekeng mu saq 2 jute niki ya bait 5 jute jari. Nah, ie aran barang riba niki. Nah, niki ya pun dendeq bae. Semaq separo malik penganak kepeng niki Bapak Ibu, ie aran barang riba. Demet menyinggaq. Aran daq demen menyinggaq jok inaq kake no ni. Loeqan tak tebing ni. Loeqan tak tetulakan, ie pun demen menyinggaq. Nah, niki barang riba. Lemaq girang kaken barang riba, ie tame tesiksa siq Allah Taala, ngonong eleq kokoh daraq, kemudian ie pantok biwih tisiq batu, Bapak Ibu, jangke kebor-ebor daraq. Dendeq taq keras tetep pantok. Et kedantuk doang, elaq kesakit. Apalagi tiap pantok, naudzubillah niki Bapak Ibu nggih. Aku mudah-mudahan saq tejaoqan eleq perkare-perkare saq baruq niki. Amin ya rabbal alamin. Kemudian maka datang pula atas laki-laki yang sesungguhnya telah menghimpunkan beberapa berkas kayu yang tiada kuasa membawa ia. Tiap-tiap tiada kuasa maka ditambahi lagi. Seluaran leq peristiwe saq baruq mun lanjutan perjalanan isiq baginda Nabi sareng malaikat Jibrail. Tibe-tibe malik Bapak Ibu leq tengaq perjalanan niki, mun dait sopoq dengan mame nyingken laloq oyun kayuq. Lueq mun oyun, demen yaq bande ndeq kasaqan, malikan timplatan, malikan roboq. Seharusne pekurang. Dengan ndeq kasaq. Laguq nie jaq demen rombon, mun cobaq bande ndeq kasaqan, maliken pentunan. Meno-meno enggaqan poroqan. Nah, ie entan dait siq baginda Nabi sareng malaikat Jibrail. Kemudian maka sabdanya, "Apa ini ya Jibrail?" Langsung betaken Deside Nabi tipaq malaikat Jibrail, "Ya Jibrail semeton, ape gegambaran dengan seni gile jogang laloq? Mun oyon kayuq, mun bande ndeqn kasaqan, dengan lueq laloq. Laguq maliken romboq, maliken bande, enggaq-enggaqan poroqan, ape gegambaran dengan seni ya malaikat Jibrail? Cobaq ceritaq baraq." Nah, ie base Nabi betaken tipaq malaikat Jibrail. Maka katanya, "Inilah laki-laki daripada umat Tuan hamba. Adapun beberapa umat manusia, tiada kuasa ia menunaikan akan dia." Kemudian ditambah lagi. Nah, jari lanjut riwayat, Bapak Ibu, napi aran tebaraq isiq malaikat Jibrail, ya Muhammad semeton. Ie gegambaran sopoq umat pelungguh, ya Muhammad, sopoq dengan mame saq tebeng amanat, Bapak Ibu. Mun ndeqn tao sampean amanat, berkhianat niki. Otomatis lamun berkhianat, munafik jarin te. Ayatul munafiqin, ayat tanda-tanda dengan munafik niki araq telu. Tebeng amanat misal, tebeng jari kadus misal. Tesuruq bagi beras 50 pis, mun 35 mun bagi. Mun seboq dari bawaq kodo kon 15. Nah, niki ndeqn amanah jari. Berkhianat, tidak menyampaikan amanat. Nah, ie tanda tesiksa insya Allah Taala. Habar baruq. Demen oyon kayuq, lueq tan oyon kayuq, mun bande ndeqn kasaqan. Maliken timplak, maliken romboq. Seharus sepantes niat pekurangan mule. Sengaq tan ndeq kasaqan. Laguq nie jaq mun romboq doang. Jage-jage jekeh barang unin base lauq niki. Nah, ndeqn kasaqan total, laguq maliken dah romboq. Ya, nah, ie tanda tesiksa siq Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian maka datang pula atas beberapa kaum yang menggunting akan lidahnya dan bibirnya dengan pengguntingan besi. Lanjut riwayat seluaran leq peristiwe saq baruq, mun lanjutan perjalanan isiq Baginda Nabi sareng malaikat Jibrail. Tibe-tibe malik eleq tengaq perjalanan niki, Bapak Ibu. Mun dait sekelompok manusie saq nyingken pade gunting lidah. Niki, Bapak Ibu. Mun gunting lidah siq pengguntingan besi, demen gunting lidah niki peleng keberebor daraq, malik besambung. Maliken gunting laguq, enggaq-enggaqan poroq, ndeqn itutuq, jari ndeqn mati. Nah, lamun eraq niki jaq Bapak Ibu ndeqn aran mati. Ketika tiang pelungguh sami tebangkitang siq Allah Taala, ndeqn aran mati malik. Ya tirup doang niki Bapak Ibu. Nah, niki pelajaran mudah-mudahan dendeq bae ya amalan. Ye kembeq sopoq kaum niki mun gunting pade lidah ataupun elaqan, jangke keberebor daraqan isiq pengguntingan besi niki.